Glorify your name, Lord. Hallelujah. Yes, Father God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Father.
tau maono mea yati oe levi. Tutuli yati oe tuli vai. Tau e lau lau fai vau. Lo mamalu malu silis. Hallelujah, Father. Hallelujah. Tu mau oe o ananafi. O le soe o oi le whaavava. Tu mau lo pa ia. Tu mau lo malusi. Tu mau lo matauti. Tu mau le ofofongia o oe lo matutu. Le aise tasi na te mawhaia o na suia. A wā oe o le atua na whaia mea uma. Le langi ma le ralo langi. Ma mea uma o lo tumu ai. E o oi o mātou tamata. Whaia I mātou I lo whatu sapai. O le pale ali I o hau ngalu e na mamanu. Hallelujah. Hallelujah. You are holy. You are holy, Lord. You are holy, Father. Holy forever. No one else like you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Father. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Father. Yes, Daddy. 1,000 generations falling down in worship. Yes. To sing the song of ages to the Lamb. We bow down and worship you, God. And all who gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Hallelujah. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. Yes, Daddy. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song, we'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high. Bow your You are holy forever.
matu chamao le lagi. Oyo le chuana na pio le so se yo le baba baba. Oyo le abepa male o meka le amatanga male matanga le mua male mo. Chama chai la fa mai no la fa na le ya ya. Pap chai le koto le chamai le mama lama pap chai le ngana we panga ngai nai ma tau le ya ya. Mafai o na matu alalanga atu matau la wa fio. Mafai o na matu abatu le whapetai o le viinga ia te oe. Wa o le tua o le viinga, o le tua o le mamalu ma le siri ese. Ka mau matu lau whapetai tele. O matu langona ta ma le pai mai o le mamalu o la wa fio te tonu o le menei. Ma whapetai tele lava wa batu e lau whanau le viinga wa oe o le viinga. O le tue pala le viinga e puru le viinga la e oe le viinga tama. Mātou whape atu tama. O lo viinga lo mamaru lo siri ese. E poi atu lava rei atu oe. O no Yesu o le vala awa tuai. Pati o au le tua. Awa ne e lalai lalo. Amene. Hallelujah. E o lewa tātou o mai. I le whawhero ino le mamalu o le tua. Tātou roa i le mamalu o le tua le menei. Awa po i rāne te ese le mamalu o le tua ma oe le fiafi le nei. Wai rei rawa se tasi tātou te au ngani ai le mamalu wana o le tua to tasi. O le tua na whaia le langi ma le laulangi. O le tua au le ola au le malose au meu malava. O le tua na whaia au i lona whatusa. O le tua na nafi o le sosa yo i le pavavau. O le tua i le tero ese lo na lofa ma oe ma. O le alefa ma le o meka o le amatanga ma le ngautanga. O le tua le te taua na tatou wau ngani ai. Na walo na mamalu le nei afi. E mamalu lava le tua. E dai lava se tasi e mamalu ana o le tua lava e to tasi. O le si whanga whai o le tua e mamalu ia. Amene. Pai mai o le mamalu o le si whanga o le tua na ngau ai a rasi. O le mamalu o le si whanga o tua na ngau ai a rasi o le panona. No so ai la tau e pei o tamai povi. O le panona whai ma siriana. No so e pei o se tamai lena. Amene. O le mamalu whai o le si whanga o Iova. Na vai ai le mumu o rafi. Amene. Hallelujah. Maru foi leo o si whanga Iova. Na tete mu ai le vao. Na whawhana wai ai la. Na manunu ai foi le vao matua. Ai whawhanga la oi. I le upu na tete la iai le tua. Whai mai o to tonu o lo malu. Ia taitasi. Ma tautala atu i lona mamalu. Amene. O to tonu o lona malu. Ia taitasi. Ma tautala atu i lona mamalu. Oe maaua whanau le tua le nei afi. E te tau ana tātou alalangatu le mamalu o le tua. Whai mai le mamalu lea na whai mai ai Iova. O te au ina atu le malosi i lonu. O te whamanuia whai i lonu i le fi le muaisea. Langa na wala au le nua le tua i le mamalu lea. Le mamalu lea le whamanuia mai le tua. Le mamalu lea na wala au le nua le tua i le tua. A lea na mai le tua le malosi. Na mai le tua le malosi i lonu. Le whamanuia mai le tua le lonu. Ai le fi le mu amene. Hallelujah. Eo ia te oe mau. Whanau le tua le nei api. Ame te le ta pena i te mamalu. Ta pena tu le mamra langa no se upa le tua. E no se upa ropa. Ale upa le tua whai mai. O to tonu e lona malu. Ia taitasi. Ma tautala atu i lona mamalu. Amene. Le ale mamalu leo le tua. Mamalu leo le tua le whamanu ai le tua e lona luku. Ale utatou le upa le tua. Amene e matau tia me whaia i le siwa whanga le tua. Awa le whanga le tua. E ai le mana e ai le mamalu. Ta pena lo tangata. Ta pena i tātou. Tātou te wala watu le mamalu le tua. Wala watu le ngangana o le langi. Amene. Hallelujah. Mamalu. Ala watu e le mamalu le tua.
Ya, ala mai lalo. Toi fata lo fatu le paia malu le tatu e kare sia le ia fiafi. Wo fo ile taimi o le tatu fainga taulanga. Ia po manuia. O se manatu au tu o fa malosi le ia fiafi. O le foa ia tu e mau ai fa manuianga. O le foa ia tu e mau ai fa manuianga. O le fisili e masani ona e fai mea alofa e isi tangata. Ioi, o le masani lava le a tātou, masani a tātou le fai mea alofa e isi tangata, mese lava ia vai taimi o aswhanau, ia po taimi fo i o le vai taimi o kirisi masi. Ia fai au mea alofa, ia te nau lava, ia fai sau mea alofa, i le isi tangata. O le whaatino ina lao le whainga o le mea lofa. E mai lo loto. E mai lo loto. Ma lia lo loto, ma fia lo loto. Ia ona e alu le whaatausa o mea lofa. E ave le isi tangata. O lau fo ai la i le sfuluai malau taulanga, e fai mai lo loto. Ia fai lo loto fia, ia malo loto malie. Ia on wha manuia mai leo le atua leo whainga taulanga. E fia foi le atua, fia sila le atua, i lau whainga taulanga. I le ngaluenga e lua sfulu a lona whai upu e tolsu lima. Lo tala noa mai ai le apostolo, o Paulo le Ekalesia i Efesu. Na ia au mai ai le whetalainga Iesu. E sili le manuia o le na te foa i atu. I lo o le na te talia maia. O lo whetalai mai fo Iesu. E sili atu o na wha manuia ina lo o tau foa i atu. O ia wa o mai fo i ai tātou. E sili atu le fia ma le oli e maua i le atua. Pe a tātou foa i atu, na i lo le manuia e maua mai. E sili atu le fia ma le oli e maua i le atua. Pe a tātou foa i atu, na i lo le manuia e maua mai. E moni o le foa i atu, e mawhai ai o na tātou whaatupuina oa i le langi. Wheta lai fo i Iesu, ia o tau foa i atu, o na foa ina mai ai lea i ate o tau. Ia whamanuia mai lea tua i lau whainga tau langa ma lau foa i nea fiafi. Sa tau pesa. I'm the salt of the earth. I
whaloloa mai lo au tamtau. Wala whaia stato talo. Le atua lo mātou tamā. O oe o le puna avai o mea le lei umalava ma manuia. Lo e wha man malama mai fo ia i mātou. O mea alofa uma e le lei ma ato atoa e mai lau a fio lea. O mātou wole atu ia e talia mai le foa ia lau whanau. Whapa ia ma whamanuia le nei foa. Whamanuia fo i e umalava sa foa i le nei taulanga. Whamanuia fo i a inga tasi umo le nei e kale isia. Le suwafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Whanau pele ina le atua. Wata li i tātou, wata ua whine tātou, ono le alofa tūnoa o le atua. Wata usuli o e mau, ono le alofa ma le anga lei o le atua ia ke riso Yesu. Kalatia e whāwha i pue fitu. Wata ua i tātou, o suli lava o ke riso Yesu. Amen. O suli e iaia mea inherit e la tau. O suli umai e tau i le suafa pe e tau le whanua e iai lato a iata tau. E te si la fia o e le tali ima la fina o le atua. E iai lo a iata tau i le whamalo longa. E iai lo a iata tau i le anganga pa ia o le atua. E iai lo a iata tau i le ola e whavavau. Ono le ngaluenga mai e a ke riso Yesu i lungo le sa tau. E iai lo wai a te tau i le amio tonu. Ono le amio tonu o ke riso ua amio tonu wai i tātou. E iai lo wai a te tau i le file mu o le atua i o manatu. E iai lo wai a te tau i le oa i a ke riso Yesu. O le fetu ma le malaia. Ua whapena o nei lunga o ke riso ina ia maua i tātou. Leo le whawau, le manuia atali. Le ngata i le tino nei a leo langa o le a whai mai. E iailo wai a tatau ono oe o le suli moni o ke riso Yesu. E le se tamai ngā luenga na whaia ke riso Yesu na whamai o ia ua maea ua tau nuu. Whamai si tangata o le tusi pa ia o le risiti lea. O whamanianga wa umana tusi tusia e le atua mo oe mau. O whamanianga umalawa o lo tutonu o le fionga pa ia le atua. It's our inheritance. E yailo wa ia tatau i whamanianga le atua. E leita ua a ngelu o whanau le atua. O tātou, o ta ua i tātou o whanau a le atu. Ona o le ngaluenga a ke riso Yesu, na whaia mo oe mau. Ua wha ma ngaloina o wanga sala ma u wanga sala. O le ai a tātou lea ona o le toto a ke riso Yesu. Ua wha penao na wha malingi ina mo i tātou umalawa. E le ai se anga sala e pito i sili na loloto. Ele mawhai e le toto ke riso o na wha amanga loina. Po ai lava tangata le whale pui pui po o ala to mea le anga e na whai ele ai lava se anga sala e le mawhai e le toto le atua. O na tafi e se ina. Ele ise anga sala, ele ise mea e whaatea te e mawhai o na whaatea e se ina ai i tātou mai le alofa o ke riso Yesu. E yailo ai ata tau i le langi ono le toto le tamalo le na maliu mo oe mau. E yailo wa yata tau i le manu malo. Ono le sa tau ro ke riso Yesu mo oe mau. Na whamai lava lana tala. Ya so uma. Ya to te tangofia le nei ipu. Ma le whaatusa o lo tino mai ia e mana tua. Remember.
He said to remember. I say alanga e tā ua tele. E tā ua tele I le langi malalau langi. E le ta sau ona whaima whaangalo le ai. Something we have to remember. It's something we have to remember. I say alanga e tā ua I le atua. O le toto o le atua ua masaa mo tangata ola. Ina ia maua I tātou, ina ia mawhai ona tātou sauwhanga atu le malo le atua, mamanuia le atua. Amen. Au sa uni le au whainga luenga. Moli moli atu le. Tino male, toto Yesu. Oh, mawale pula, wale mana mai lelangi, na te malu.
o maua mai le alii, le mea na o tu ina atu ia te o tau. O lea lava po na whaalata ina ai le alii o Yesu, na ia tango ai le areto, ua ia whaafetai. O na tofi tofi ai lea, ma whai atu, o lo utino le nei mo o tau. Ia o tau whaia le nei mea, ma whaamana tunga ia te au. Ua ia whaapea fo'i le ipu, ina ua uma ona a ai, ua whaapea atu, o le ipu le nei, o le whea ngai ngā fau. Whea ngai ngā fau lea I lo toto. Ia o tau whaia le nei mea, ma whaamana tunga ia te au, ia so uma tau te wheinu ai. A wā so uma tau te wheinu, tau te ai le nei a reto ma wheinu le nei ipu, tau te whailo atu, ai le maliu o le alii se ia fio mai o ia. Tātou talia. Whawhetai Yesu. Thank you, Lord. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. We give you glory. Rather right at the beginning, Hallelujah. when we got the Lord Most High, Thank you, Jesus. hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it
le sulu ya ile tangata mafati. Le suafale mbapu ile ngona le tangata. Le suafale mangalo ile tangata ngasala. Le suafale mamaha ile tangata wataule ngaina. Le suafale fapa yena ile tangata wa malaya. Fa salo toina ile tangata. Wale oya se tali lo soifuanga maleola. Le suafale ifo ya. Ole langi ole la lo langi la lo ifo le nei la lo langi. Le suafale fa eina. Wa fa be ona fa ya le li o kristo. Manu malo mo imatau le fa na o tangata. Se wa malo fa ftailo matau watua. Ole tau tau mi langona. Wa o matau langona hina lo lofa na telena wa. Na tu uai o lo mamalu malo pa ia lo matango fie. Se e langona o matau langona. Se savali o matau wala. Ma se fu atula ile tangata wa malaya. Ala matau fa pe atu ya te oe. Se a fo ila vale inga ya te oe. Ole matau taulanga patile ya te oe le tuole le tua famahoni le tua angalele le tua na apa mai le tua na famangalo mai le tua na famama mai le tua na famanuia mai o le tua na fatulai mai matau awa o matau langona ina ele ai se tua tu samaoi e tu mawatu ya te oe lo lava vi inga no matau watua awa he ono mea te tau ila ua fio matau te alolofa ya te oe Olo vi inga ya tu maule ya te oe. Tu maul fatawa. Ai ala ngaina pele nganga le faftai ma le nganga le famanu. A wai le o le liu lava la wafi. Wana na fio le so e fava lo famaoni. Ele oe se tangata. E te talapelo ai. O le atali o tangata su ye lo finangalo. Wa lo finangalo ye manuia le tangata ye sauloto le tangata. Ye fa pea ona ye le filemu o le oli ma le lafa le tangata. Wawe sauni e lungo Calvario ina umasali toto pa ia ola matoli kariso o mangalo ai mato o sauloto ai mato o fia ai mato te langa nai le falo tanga wa o le tuolo ye le mana matotia e si tia le venga ngau si amo e la faunga o le vi inga tu maula tu ya te oe o te talame ile sa tauro le o kariso Mato lo ile tua lo fale tua ngalele wa apa mai ile tangata mato e fa fo ile mamalu le tua pe ona ia fa ia ile tangata lo na fatusa te tu fatasa yo mato lima to ave se si o pati fa tayo lo tua wa ele lei la malo tua hallelujah in the name of Jesus you may be seated ala mai lana fa tai Awanga I mele upo le tua na I folfolanga I le tele lo e lungo le kako peita tato folfolanga ngona le malu le tua le menei aona e lofa se tangata le to tau mia u ngona ele ha faina fo ipo le tulanga o yai me te maua pa wale ya fa le olo walofa amen se la ngona le nei tuaso le ngona ina le leo le tua na te le tu la fo ia te oe na te le tu la fo ia te pa wale nei na le nganga le famanu ma le faftai fa peatu ia fa ia lo filinga lo fa te wa tangata ai tu mo watu le famanu ma le vi inga ia te ia te mo le atu le nganga fa malo tato finga loenga lango mai tato nga loenga le nga te lea ia le tato te nga fale tato cell groups ma lo ato si sila mai ile sa ma le sa Olo fa pe la ngona te wina le malu nei te la ngona inai
tua. I fina ngalo maloto le le tuas. E ve ma me so malia ya itacho. Ele upo le tua. Tacho fa peacho. Ya te o lo lava vi. Sua mali oe anganga pai. Fatanga le ngalo le tua ngalo ya tu lo lot. E ufona fanga talaina. Olo fetala ya mai. Matote pia fa alomo iai. E matote Sua mali Sila yo ao ya trea. Fa peacho le ngalo le tua. Jesus. Yo ele tua. O mafua nei mea o mo la o fio. O mafua no mato o mai ona o la o fio. O mafua no mato poto poto. Ona o la o fio. O mafua no mato vivi. O mafua no sisi o mato lima. Se ona o la o fio. It's all about you, Lord.
It's all about you, God. E tua e pai mai. Mātou te langona ina. Ai a whia mai. Mātou te langona ina. O wa oe o le atua e mamalu. O le atua e paia. O le atua whaiva venga. O le atua e malo lo i o mātou mai. O le malia i o mātou manao i me lele iuma. Mātou whātangi sia lau anganga paia. A whia mai a. Te papatisoina lau whanau. Papatisoina lau e kale sia le mana o lau whaunga. Ai se e a whia mai se e whamanuia i ai mātou. E a whia mai se i utu whia lo mātou ngā lala. A whia mai se e whawhanga i mātou le mana i ola mai le langi. O lau upu ma lau o whionga lea. A o i mātou lea tua. Whia mai lau anganga pa i e whamala malama o whionga. O a mātou te lei loa lava o na whaia o se mea. O noa mala ua whia lea tua. E whaia fua lava me uma. Mātou wala au lia o anganga pa ia whia mai. Ai tai mātou e ale la upu. Au me whai ngā ruenga whaula mātou whalunga. Alongo le whalongo le poto i nea mātou whalonga ma whai. Usi tai e whaia lau whina ngālu. Ai a maualunga i sau viinga. Nā tira viinga i ate oi. Ono lau swafa Yesua mātou wolen wala awa tuai. Ala langa yele ainga le tua. Hallelujah. Aftai tātou au. Alo le fonga mo vi inga le tua. Ja. Ia lava le tua le nei. Ainga le fiafi. Atu lava ele mwhai na aluloa. I say, whatalofa ile swafa man malo Yesu Keriso te whatalofa atuai. Pa ia le ka le sia. Sur sunga le whawhengainga ia le uni. Me se whaltua. Sunga lava le suita i tai o tātou e ka le sia o au. Le Worldwide Worship Center. Ia le ngata foilea. Le MAVSS le pa ia lau whainga ruenga. Sunga i whawhenga inga lango mo lo lātou whaltua. Sunga i toa ina mo whaltua. Nei o tātou tina mātutua. O le loa loa o le ka le sia. Ia se i o lava i o tātou whanawiti. Whata alofa ia te oe le swafa man malo i Yesu Keriso. Ameni. Ia, ia le tua. Ia o te rei loa pe. E loa i nisi o tau e masani lo tangata. Ia, au te loa fo i nisi e le masani. Fou tau sisina mai. Ameni. Ia le tua. Whaonga ina fo i le. Whata waa au nai ma ngā lue ngā leli. Hane o mātau sanga talo no mā. Ngā lue le tātou ngā lue ngai sai pipi. Kau fia ai ma whapēnāna. Kau fia le sunga la apostolo ma whailangi le whaulaunga. Ia, whaafitai lava i lea tua i lanu walawina. Tua lava ngā luenga sa ngā lue ai. Ia au ave le wha mua i lea tua. Amen. Ango tātou te alo lofa lo i lea tua. Wha mua lo i lea tua. Amen. I whata alofa lista ngata e oi e nai te wha mua. O lea tua posi au tō lua. Ai ei foi se tasi o nei o lauanga lue ele nganga le tua. Anga ia tu nga lue savai, sole. Awal tua. Amen. Ke o fa pe nga ngusila Australia, Amerika. Le ai dava ngo foi ka le sia sala fai. Amen. Le ai o la foi ye le tua sala fai. Amen. Le ye le tua savai, ye le tua o Paulo, ye le tua Australia. Amen. Ye foi le tua nei. O le mesili o ne tā ua, hanga ina le soifua mo lo tātou wola. Amen. Tātou te ngā lulu e ma auna ngā lue ngā reri. Mori eile ngā whaafitai, o sunga le whaafengainga, mo le awanoa mātango fie, tua i tua le tau pule laa, e tu lai fo i ma le whaetete, ma le mi ngau luma o le tua, anga o le tua e pa ia o le tua i mamalu. E lava se tase fai pulenga ma le tua. Amen. E la ni fiafi ia. Olo manuia le mātou ngā luenga sai pipi.
Ia mori mai foi lo faanga i tātou e kāle sia nei ma lo ngā lui ma lo fai le faiva ma lo le whātotoa ma lo le alo lofa i le atua aftai o mau nea manoa mātango fio tātou whelua ia ia o le vi inga sili le i le atua amen ia nato le la tātou wole upo le ri ia tātou whalongolongo po le ase whetalai ngā le atua e ni ia fiafi nā fo ia te oe aua te alu ese ma le mamanu o le atua na ngona lava le mamanu ma le whaunga le atua tono le nei whali e tonu lava o le ngalua le nganga o le atua tātou te la ngona ina le a whai o lo tafe pe le whaunga le atua hallelujah I feel the presence of God in this house hallelujah Yesu ala utusi wha mole mole le Jeremia tolu tolu alona whai upo e tolu so i eila utusi wha mole mole nā lela maua mai eise manatu e au ai tātou li nei waenga o le afiasi hallelujah Jeremia alona mta upo e tolu sumban tolu tasi lava se whai upo e whai tawina a whai maulau tusi sau no mai amen hallelujah Tato whai tau whatasi o whiong pa ia le atua ia e wala au mai a ta Lolo tali atua ia te oi ma o whaali atu ia te oi o mea te tele male whaingata o mea ua e le loa amen e whai kau kasia wala kasia kako voi upu ia e wala au mai ia tea ona o tali atu ai lea ia te oi ma o whaali atu ia te oi o mea te tele male whaingata o mea ua e le loa hallelujah praise the Lord e whapea se manatu au iei se au tūri nei a fias ai wala au i le atua ona ia whaari mai leo me te tele mai le whaingata o mea ua e le loa hallelujah amen amen le whaafonga lei ai wala au atu i le atua ona ia whaari mai leo me te tele mai le whaingata o mea ua e le loa hallelujah amen if you call God then he will show you great and unsearchable things you don't know amen hallelujah o le whiau lea ma le polo inga lea na ave le atua ia Jeremia a o iai o ia i to tono le whale pui pui a o vea le tupu e suafa ia se te kaia e whai matupu o sa iuta a o lo poi o lo sauni atu ai le au tau matau tia pāpelnia se o lātou was fo ia matau mawhai e whaoa le a ai o Yerusalema a iei le whiau whaperfetanga na awe iei le perfeta le nei o Jeremia o ia lavo le au ona whaawina le atua o le tangata o le atua na ia whao le whiau ma momoni le tupu whaafonga le whiau na iei le mata upo e tōru sifu malua lo whaapea na whetalai mai le atua whauta o te tui na atu le nei a i lima le tupu o pāperania na te a ea e le sau foi se te kaia le tupu o iuta i lima o kalitaia ai o le atu i na lava o ia i lima o le tupu o pāperania amene amen o le whiau le na mai e le atua e momoni e le tangata o le atua po le perfeta o Jeremia e ame le tupu a sauni e le taua ma le osu whainga le au tau o pāpelania i le nuu o le atua. Lātou te tau mo whai e whaoa le nuu o le atua. Hallelujah. O le whiau le mafua, na mafua ia na le fia le tupu. Ono wea, whape nā, na ia i loa, le whiau, e le tala whea ngai ma le lona manaonga. E le tutusa ma le mea lo mana o ele tupu.
O le wheau na whapenana mo moni mai e Yeremia. E ave le tupu. Ai lilo e le whinangalo ma le manato le tupu o le wheau mai le atua. E le se wheau wa Yeremia. Hallelujah. O le wheau na mo moni mai e le atua. Ina ia whaao o Yeremia ina tupu. Hallelujah. O le tele o perefeta e whapenana lātou. Ame wheau. E lele lei ma pepelo ngia ai le tupu. E tai wa vea le whamaoni ma le wheau na whapena. Ona momoli a Yeremia e le tupu. O whai ma mea whapena na le fia e le tupu. Wala ngona e le tupu lo na le fia ya Yeremia. No wa whanongo atu le le whetaui. Ma le tusa, ma le lona manaonga. I le wheau au mai e Yeremia. Hallelujah. Le mafuanga na mafuai o na ave loa le tupu. Yeremia matu te tono le fale pui pui. Hallelujah. Au yeila Yeremia te tono le fale pui pui. O se tala ila ngona i le whanono. Ya tātou mawhau fale tangata i le mea na tupu. Au le avea i se tangata ai mia tonu te tono le fale pui pui. E matua o tia o tātou la ngona. Tātou te o tia o tātou manatu. O wau o tātou i loa ma tātou whamasina ina. Le a mi o tonu o ia tu ai ngā whai unga. Amene. Ai wholinga mai. Wale eisa a mi o tonu le whai unga le tupu. O mafuai ana whapena na le fia. Ma tu ina atu le tangata o le atua i tu tonu le whale pui pui. Amene. A tātou mawhau. Ma tu whapenao na tātou. I loa le nei no whanga le whale pui pui. E le se no whanga le nei. Hallelujah. Te masani le whale pui pui. E whapealanga o whale pui pui. Sa onga lue mo ova ai whale pui pui. O ofo i meta o le whale pui pui. Amen. I loa la ngona e nei tangata o la ngona o le masias. La ngona le mafatia. O la ngona o whaanono. O la ngona le ita. Amene. O la ngona o le fia taui masui. O la ngona o le loto vai vai. Ina o whamaina ma maasiasi. O la ngona ia e la ngona e tangata e whapena na tui titono le whale pui pui. O le tangata o toli le whasalanga. Petai, o Yeremia o whapena, o na tuina o ia te tono le whale pui pui, o na o lana ami o tonu. O whaia le tangata o le atua le ami o tonu. Hallelujah! O la ngona ia, la ngona le tangata e tu te tono le whale pui pui. La ngona o le maa ma le maa siasi. Hallelujah! O se le sona taua lea. E mo mori mai ese fe au mo i taha ua. O ale ese. Mane mea na o yeilo tātou ali i whaola. O le na fio mai le lalolangi e mai le tongi ola mo i taha ua. Le tongi ola na whape nao na tātou saoloto ai. Le tongi ola o whamamaina i o tātou wangasala. Hallelujah. O se awala o tātou wawai o le awala na ui mai eile li i whaola. Ai meina ino sia ma tu lafo ina o ia. O whanonoa ma tinga. Wai mai ua alo ai mata o tangata ia te ia. Hallelujah. Wai mai ua manua o ia ono tātou soli tu lafono. Ua mama o ia ono tātou amio leanga. Hallelujah. O la ngona o tangata ua mafatia. O la ngona o tangata ua sawaina. Peitai. Ao iai, Yeremia te tono le whale pui pui. A le taimi foi leo le vevesi, ma le mautonu, o le whememe ai o le nu. Ni o lātou whalongoina, le tui mai o lātou whaitutoa. O au tau o pāpelonia. Ma o mai ai le fefe, ma le ola mata.
Wana ngona ai o lātou tino. O mai le aso lo lātou wha masinonga. O mai le aso le wha whanonga ia i lātou. Hallelujah. Au iai o ia i pua ngā ma mawhatianga. Pei tai e peo ni uwhia tau tutupu. Ia Yeremia. No o ta tonga mai lama ma tafa mai ato o tau lelei. Wa o mai e se tala fia mau ia. O wha pia mai. Yeremia. Wala au mai ata. Yeremia. Wala au mai ata. No o tali atu ai lea i ate oi. Ma o whaali atu i ate oi o mea te tele male whaingata. O mea ua ele i loa. Amen. O se fe au e mawhai na whape atu. O se fe au e whape nao ma tau tia ma malos. O se fe au e whape nao tātou langona ina le lo loto le fina ngalo le atua. O tātou i lo ai o lo manatu mai le atua ia i tātou. O awhita, o awhaingata le soifuanga, o o mawhatianga, e manatu mai lava le atua. Hallelujah! O se le sona e whapenana whai lo mai ai, le ai o le atua i ai to tono o whawhita oli. Ai atua ato whawhita oli, o lo whatali mai ai le atua. Amen. O a whawhita oli o lo tātou uia. Le ase mea o lo whapenana whaina i lau whainga malanga. Le ase mea o a whatia ai lau whainga malanga. O ani mea o sau ele vasa i to tono o lau ainga. Amen. Le mo whaina i loe lesi le whawhita auri lai whengai ma lesi. Lesi lai whengai ma whawhita auri o mai. O lesi whengai ma whawhita auri o whanau. Amen. Le se whengai mo whawhita auli to tono ngā luenga. Le si lai whengai a mo whawhita auli to tono le la unu ngā li. Amen. A tātou o mai tātou praise the Lord mo tātou hallelujah ma vivi. A lei le anga le lua unu ngā li. E leo le leile lua mawhitanga to tono le ainga. Hallelujah. O mea lo whapenana a whaina le tātou whainga malanga, ma whai ma whalave le tātou whaulaunga. Hallelujah. O te whape atu ia te oe, o a whawhita auni, o a mea a whaatia i lau whainga malanga. Lai whaatali mai Yesu. Lai whaatali mai le atua ia te oe. Wai mai le tala le atua, wala au mai. Ona o tali atua i lea ia te oe. Ma whaali atu, ma whailo atu i ate oe, o mea te tele ma le whaingata. O mea sa tātou le iloa. Hallelujah. Ne ti oa tā vita le whaisalamo. Mai le atu wae, se e siri lau ami o tonu. O mea wae whaia o mea mamana ia. Ne atu wae, oa ia se tusa ma oe. Hallelujah. Oi ese tu samale nei atua. Oi se tu samale atua soifua. Le atua Abraham o Isaako ma Iakopo. Le ese tase tu samale o tātou atua. Ilo ele atua le tātou te au auna iai o le atua mamana. O le atua whaivavenga. O le atua tari tatalo. O le atua tari lo whawhita oli. O le atua na te whamalo lo tātou mai. Hallelujah. Wa fita wa whainga tau so el le vasa i to tono lau whainga malanga. Au te whaavai ai. Tātou loto te tele. Loto te tele whaine whina ngalo le atua. Le tātou ngalo lua pe whaine whina ngalo le atua. Wa mea tutupu ni nei soifuanga. Au tātou te loto vai ai. O alo soifua lo tātou tua. Mai o leo lo ola lava oia. Amen. O le tua le tātou te au nei o le tua soifua. Amen. O whawhita auri nā te lua whitai ai. E le eise me whaingata i le tua. A whai o mea tau tupe. E o le tua o whapenana whamativa ina. O mei o whamativa ina Jesu Kirisa awa. Whatamau ina i tātou. Hallelujah. E leo na avele mativa e le li whaola.
Au a mailo na tamao a inga ia in tatu. Hallelujah. Ele na o tupe ola i tangata. Hallelujah. Tatu te vava ailo i manuia pi o na o tupe ma manuia le tino. Hallelujah. Al whanau le atua e nau i mea ai whale a nganga. O manuia na o le atua. Hallelujah. Le ale fou o lau tavale, le ale tele o lau tamao a inga, ai au no le atua maoe. Mai mau. Hallelujah. Mai oe nā le vale. Ai oti nei nā nei, o whai mai nā me. Amene. Ai makau whao ngā nā mea. Ai whao ngā tupe, amene. Keu. Keu a ka whisau ngoa i se whai hipi, amen. Keu ka whisau ngoa i se ulukula, amen. E whai malafo aku sa moa inga iainga. E ku lo lima o ai uma o fa penga ka fi sa ngo se lo makua amen e lo afu i mau haleluya ai ma fa nga e lo me na o me mai le tua haleluya o manuia le tua a fai vo ke le fa so le se lo si o tua me ye lo fa tu le lu te tua oi pe yo e lava ya te oi Amen. Eu por lá fi ai ai deixa ai nga lá que ai pa oi. Amen. Eu por lá fi ai si ai nga lá que capilisa um boa. É fa mai mau me ai lápis. Amen. Fa solta ma ai nga le tu. Anga tatu o mai lava le se mea. Tatu o mai le lava le se mea fa mea te toi foi fa pena. Amen. O me o tātou maua whaasol ta maua inga o lea tua. Hallelujah. Kini whapea ko mako mingi whaasoa mai le ia mau. Lea. Amen. Whai malu lofa aku ngai a inga Samoa. Yo lisi ka haka zore le i koe a whea se se ringi. Whea lolo ngā lisi ka e koe o aku ai Samoa. Ya ko kari eri le fa kari mai ko wa inga. A vele o ko New Zealand eri o ko ngi mao. O ko Samoa. Amen. Hallelujah. Ai ma fa so ko ngi ka ko wa inga Samoa. Ko ta ma wa inga ke lo ka ko mai ya. Sa iri ma lo. Sa iri manguia. Au ki fa pe aku ya ke le ngi sila ke manguia. O le ku ka ko ke manuia. Ole kua e ona ta mawa inga na. Ole tua wa lofa mai. A vitai le tua i me ai ole aso. Amen. Ma lole ngā lulue ma lole fai ole faiva. Ile le anga. Amen. Ai fa pena ana tātou fa so mea mai le tua. Mai o tātou lo na fa nga. Hallelujah. Ke le fa fika uli. Wa mai lua ngani. Fa ka lofa disa. Wa mai lua ngani. Fa ka lofa yei. Ia ke fia kamachei ar mai ya. Ke fia kenge heavy mai ya. Enga ngolua ki ele ka vale. Ke lua misa kwa i ka wa i ol fale. Amen. E o fa fika ori menga. Hallelujah. Ke lo e mo fai nga e fale pui. Fa le nganga. Amen. O ke whape aku ia ke a whaio e whaia le anga sala. O le polonga o e le anga sala. Kei lama le polonga, o le pangoka. Amen. A whaio nā te polonga le anga sala. O ngai ke whale pui whale anganga. Amen. Hallelujah. Laku desimba ko a inga ngau ke ka whawai. A inga whawai inga. Mako ai, kalonga au mako ai. Ala inga fa inga. Fa inga ngai okay. Al mena ku bu. Kala ku fa inga vivi fai. Aka mira ko iku nga musikale ki ku. Ya ko kariere ira le pola pai musikale ki ku. Amen. Hallelujah. Kasi nga fa fika uri le ka ko ki fenga ngai. O oe aia. Hallelujah.
O ngai ke whale pui pui whale anganga. Ele mo whainga whaasao loto ina mai o i tua. Aisea, tango ngai ke ngofo polonga. Hallelujah. Ai mo mia le tua. E te mo mia le tua. Sei whapenana fio mai e toi whaasao loto i taua. E ale le malio ke riso Yesu. Whaatanga Yesu ke riso e lo wain. Whaatanga ia te oi. Hallelujah. Mai ele eise tusa ma le tua. Amen. E po ha me whinga kai le. Ele eise me whatusa ina le tua. Ele whakoe le whatua o ina le tua. Whawhita uri la iti ma whawhita uri la popoa. Ele ingi me la popoa. Mangi me la iki luma o le tua. Amen. E tutusa me uma. E fua mo me na i luma o le tua. Hallelujah. Le tua. O le tua sili. O le tua alofa. O le tua na te lave ai ta ua i taimi o pua ngā ma whaingata. O taimi tate mo mia ele feso soani. A le tu mai ai le tua. E whaatali mai. E sauni opo mai oe. Mo whawhelo ai oe. Mo fusi oe. O a meo manua nu ai lo loto. Le sauni le tua e toi fusi mea na. Amen. I ke le lopo e ngofo mai o ingi meo manu ai lo loto. Amen. Lopo o ngofo mai se kala vou whapenana ka e whaku. Amen. I lopo angi meo ka e whaku. Amen. O kele lau ka e whaku ia ia nyei. Amen. Hallelujah. Lopo ngai ke ngofo mai makua ka e alo whaku. Alai ke le o lai ke ngofo mai whawhika uli. Se ave le lilo whawhita uli. Ele one tangata le atua. Amen. Me e kele mangu whele le i o au. E kele i o sami a. Ele le i whangoka le ori i le wamba wala ko ia. Amen. Hallelujah. Tatou whaia le whina ngalo le atua. E loo e. O te whamalosi fo ia i tatou. E o whai ngā luenga. A tātou wawa ai i tangata o le atua. Sa saua ina. A ave le whale pui. Sa taulanga ina. A le tangata lai whai lai mi o tonu o le atua. O le perofeta wha uina le atua. O le tangata na wala uina e le atua. Na tau tofi e le atua e wha ngā ina i lana ngā luenga. Amene. Kako ongo sa i whawhika ori. O whai ngā luenga. O mele leima mele anga e la fuai mai ai tātou. Amen. Eo kako whamalo losi. Kako wala au i le atua. O le atua la soifua. Amen. E mei le moe le turi moe. Hallelujah. Tātou ngā lulua mpe ma le puna wai. Ma tātou tui luma o le atua. O a mea whita. O a vai o ona inu ai. Amen. Kere keimi e whai e tangata utala. Whaalongo aku pegi ke o ngā. Amen. Hallelujah. Whamangalo tangata nā. Whamangalo lo wainga. Whamangalo sao to wainga. Amen. Kasi ngā whawhika auri le ko ke ngovo ngi au. Lai ki ngā ko loko in sao wainga wale whamakai au ko. Menga le angal whai mawaku sa mo. Amen. Hallelujah. Kele whawhika out. E kei roo e. E mwhaianga whawhali pui o iora ala ngona. Hallelujah. E meisea pēwhi o e whaalonga ako o whai ngisi au kala. Ki ngangane whai ngisi au kala e la wa mai e saule lia laulange mai ma whauwhaunga le anga ia te oe. Amen. Ma toi whasia ia o i o manatu ma oula ngona. Amen. Ia lewa avangoane ngufuanga. Kia wale koe saule loku. Amen. E mafua mai e sea. Wa kangoa oe koe ku oi kongo le whal pui. Hallelujah. Wa koe whasia o i o langona mo le mawhai e la. O na maua sau saula tonga.
Wa sau ai molo le fi fai mea. Amen. Ai sea fasia o yo mana. E ma fai foi no fa pe atu, la te fale pui ona le fa masinonga le stangata. Amen. Le ke fe alua mai ana e fa masingo ka ko tangata. Amen. O fe ke la voi e fu saura mi volia la. Amen. Ke lo mai ke fale pui. E ke le lo na fai le tala no tangata ia te oi. Hallelujah. E me foi ngai tau eno fai tete le fa na o le tua. La ngo tatou o taita ina le nganga o le tua. Me yo fa na o le tua taita ina ele nganga o le tua. Amen. Vai que ka ko me fai. Hallelujah. Ngo le fa mo sino tatou tangata. Hallelujah. Ke le foi ke mi ka ko ki fa longo ele upo le tua fa fe u tatou taringa. Fa ma tatou loto. Hallelujah. Pe nga e saua ke ngofo mai e te toi alu foi te le langona le upo le tua. Amen. Fa pe na le tupu le. La na watu ye le fe au, bo mo moli atu ye le fe au mai le tua ya. O mana o e fai lo no mana. E ke mi ka ko ke ma nga o e lo mai le upo le tua le mente mana o ai. Amen. Te mana o fa tau no le me na te nau ya. Ai le tusa ma le fina ngalo le tua. Amen. Ile tusa ma me fa pe na mana o ile tua. Mata ia sul lima. Lo no fa mai e fa lo mai me te tele ma le fa ngata. E lo e le mana o le tua fa lo me lilo la lang. Amen. O me alofa ia nau le tua ya. E fa lo mai lana fa na. Me menga saulu fa finga e solo mai ia Yesu. Mai Yesu. Amole mole se efeso sohani mai lau tamatine. O matua mafatia le mai te moni. Amen. La tala Yesu na fai. Ele te tagona ave me ai al fa nau. Mauli. Amen. Afu fonga ye le ufa me ele te tagona watu me ai a fa nau iuli. Aisha. Ini mana ole tu fa monianga ta tagona mai mo oi, a mai mo. Amen. Não ta inga ole tu ina ia fa I lo ila na fa na. Ave ila na fa na o me lilo. O me te tele ta tu tele lo. E saule tu e fa I lo mai. Hallelujah. Me te tele ma me fingata. I vai tau mai afa mole e mia lusu riva sutas. O lo fa pe ona fe talai mai o le li o au le atu o Israel ia apo le atali o kulai ma se te kai le atali o ma seia o e mala au le pepelo ia te o towi lo ingoa fa uta o te tuina ila ua I lima o nepuka nesa le tupu. Hallelujah. O Babelonia na te fasi o tia ila ua o towi o luma. Hallelujah. Deve mia lua iva. Hallelujah. Mai o manatu mai na tua I manatu e manuia. Hallelujah. Kasi le mea lilo le tua e leo I loa il tangata. La felo lua il tangata mafaya na manatu mafaya na fuafuaga. A fe mai la manatu mai le tua. Wa foi fa fita ori na te lua fa sangai. Se o ke fo pole la manatu mai le tua. Fai lo le tua pawa le me na le tua fai lo at. Ai la manatu mai le tua. Ai ke lo ai manatu mai le tua. E manatu mai manatu e manui ai. Ai le o manatu e fano ai tato. Hallelujah. Ke le la ka ko manga ko e fano ai. Amen.
A ole tua e mai manatu le lei. E ala langa le manguia ma e fango. O wa manatu. Hallelujah. Wa fai alo manatu ma fai oe fai alo loto. Amen. E tu le me la fina ngalo ile tu. Amen. Ilo le fina ngalo le tu mana o ya manuia la na fanda. Hallelujah. O ma fa manguia ta to le tu. O manuia o Abraham le wa tafe mai ta to. Hallelujah. Ela foi langa ele manguia. Que ele ngalue. Amen. O saungi ko ko ngure ai ale fa ngalue ngai. Ele e mo mia o tole tupe. Amen. Ele esse mbato yo. Aquele ala fel boai yo que ele foi a mia ai ai. Wa ke maulu kui. Ngale fa fe kai ala me fai. Amen. Aongi a ele ai la. Ele fai ngofie so fuanga le tu te olai. Amen. E ke lo e la manatu mo ile tu. Hallelujah. Mai manatu e manuia. O foi lalo ma fa fa. Ma fa fa po la fina ngalo le tu. Aisha, la manatu mo ile tu. Manatu e manuia i tato. Hallelujah. Salamo tol. Tol suma tas fa mol lo. Hallelujah. Praise God. Me te tele, o me whainga tā, o me mana ole tu e whai loa mai lana whanau. Amen. Hallelujah. E tupule le li e o le whaavavau. O mawhauwhaunga o lona whinangalo, e a le tū lava. Amen. Me e tu le pule le li e o le whaavavau. Ke loa o ka kou pule whai angaka. O lau pule whai o le fia pule. Amen. Hallelujah. Ale pule le tua, le me e whaavavau. Amen. A whai a waku se pule ia ke oi. O lou a mangaku, ma lou mimika, ma lou fia mangao le pule, ma lou fasili au pule. E umaka e au lau pulenga. Amen. Hallelujah. Amen. Ale pule le tua, se me e whaavavau. Amen. Hallelujah. Ako ongo sai fia pule. Amen. Ele leia le waku sao le pule mai le tua. Whakalikali le kaimia le tua. Amen. Amen. E ke mi ka ko ki mangaku i fa pena. Hallelujah. Ka ko ki ngau le pule mo fa sili au pule ai. Hallelujah. Matato si tau ai. Ka tali le pule le tua. A ona au mai le pule le tua ia te oi. E umale o li ia ngai ka ngua. Amen. Ai sea, la ngoi fa va le pule le tua. Hallelujah. Salamo tol suma lua vai upe va. O te awa o ia te oe, ma whaasino ia te oe, I lea lawa ala I te savali ai. O te whaatonu ia te oe, ma o waai ia te oe. O te awa o ia te oi. Hallelujah. Ke lo oi wo. Wo leva nga lua le, nga le tua ia te oea. Ke sau ke au ngai le tua. Ma ngai ai o whaunga le nga whaia ngi statu e kare sia le. O rangi ia kong. E se le maa ngai a pēa ko ke le lau whai ngā ruenga. Hallelujah. E vai ma lima atu ieri ngā ruenga le tua. Ai ke loa isikanga, ka whai meia lei loa se mea. E ke whape ngā ngo whai mei se ke lei loa se mea. A kofi a koe ke koe inga whai mei se ke lei loa whai kau se mea. O ke lei loa ku lai, ke lei loa whai se kala. Amen. E a oina whai alo whonga. Oina whai alo whonga. Mose oina whai alo ngutu. Amen. Sa wale kua ya o tatu. Ke lole. Le moto kako. E whai ane le. Amen. Ke lole kala la poskolo William. O kako e whai ane le. A ben kako o mai lo paki lo vivi. A kako a maka mai ale ngofo e fiu ala e siwa ala langa ala ngofo ala e pungoua. Whai aku kua ya whapeku. El kemingi. Oi lunga I. Amen. Kako o mai tātou te lor tu lai atu I pe a kua ku I e whewhe.
Amen. Ki sa wale tua ya o tangata. Lala me ka ko ke poli. E fo so ma fo o yo ke ngalu e fa fo ia. Ma mawa. Amen. Lu su fa tau sanga talo ngalu e lo fisa le. Ya, fe lo fo ya ku la ga o ya. Ele se me mi ka. Ai fa kai le ku ai langa. Lo nanga le le. Amen. Ai ne ya se me nga manga ku. Sa lo le vala o le ku lo. Wa se lo le lenga. Amen. E lo ma ko ai nga o le ngis. Ba ki sa ngi ma ke o nga luenga le tu ai fe kai ku ma ko ai o uso mo ku va fi. Ba soni. Ai lo o i fe ya lai. E o ko ke pole. La so i fu le ku. Ku fu nga fa le ka ke o ma ya la ku ku fa le le si so si fa le. Amen. Ka ke o fa le fina nga lo le tu. Le ka ko vai le ka ko le lo se me sa wale tu ya e o ta o. Sa wale tu pu yo ta to ngutu. Hallelujah. Le se ka ko nga luenga le tu. E lo me manga o le ko. Pau ale me mana o le tu. Ke te ava noa. Are you available? Amen. E o e vango. Hallelujah. Pau ngal me manga o le ko. Pete ava noa e faila na ngā luenga. O oe maa o le au ona. Tātou ni mea whai ngā luenga. A o maa ngā luenga, o ma kako ese, o mai se whakinga ngā luenga. O le ngā luenga le atua ele se ngā luenga, le whai whiau ele se ngā luenga tātou. Amene. O kako ke poli. Whangai le atua, mea vai, o mea vai lea. Mei wha mai nai mea pupoto. Hallelujah. Ako fa malosi ngā luenga le tua. Fai fina ngā lo re ri. Ako mai ve poleal kako le lo se me fai ya. Ke ia wa tu mai ya. Le ngā pa ia upu yo tātou ngut. Tien kako mai ya le se me. Amen. Aya, i me fai na fa ngā, oi fa ngā. Fai me fai ngā luenga le tu. O kako ke pole ya wa o mai ya le tua ya tātou. Mai na te fa sino mai o tātou wala. Ma fa pena na manatu mai o ia. Hallelujah. Lua Petero e tolu fa moli. Me te tele o me le loa i lalorangi a bini. Ai fa pena na fa i loa mai. E tusa ma le fina ngalo le tua. E fa i loa mai lana fa na. Ine i o tātou i loa ma popoto. I mea fa le nganga. Amen. What's the best? O le fai upa iwa le Lua Petero e tolu. E le whatuai mai le li i mea na wholawhalaina mai. Whapeo le manatu o isi tangata i le whatuai. Ai pe tai. O ono sai mai lava o ia ia te o tau. Ona ua le fina ngalo ia whano se tasi. A ia o malava i le salamo. Amen. Kasi le mea lilo e le uiloa e tele o tangata. E loa ka le sa voi ka ika i le whalokanga ka ke le iloa le mea. Kele mau mo kele mea kuspa ia whakoa kailo ngeia. Amen. Kele lao kanga ka. Whai mai se koi kiki asau. Whakarikari le la asau Yesu. Whakarikari. Ina nganga whampe nganga kau kupun bako i ka le si. Whakoa maa kunga. Whai mai. I me le koi whainga o monga lau whekalai mai le kua. O koi whainga mea le la asau. Ea. O fika lai mai le kua o ko fengi ma manga o ko fengi me ngal fa kali ya. Amen. Fa ku soli. Fa fenga ai lo fa nga fa fenga ai lo ko lu. Ngal fa kali la mai mo fa mo kwa o ku fa mai me ai ya. Hallelujah. Ke lo la me le woi. Mo kwa fiu fa ka mo fa soa. Pa pua mo fa ko anga. Ai sa. Se o ngalulue. O ke ngalulue fa kali. Hallelujah. Okay, ngaluenga le kua alula ngaluenga. Alula waonga. Evi fao la waonga, evi fao inga. Amen. Ako ngalulu o fika ko fakali le fio mai Yesu le ai. E pule ai. E me le se lo. Amen. Pule ale ko.
Pawal me le manga hoi le tua ya. Ia e salamo mo salamo. Kau ki salamo mo ilo. A fio mo ilo Yesu. Amen. Hallelujah. Venga le manga hoi Yesu. Manga ole ko inga ia. Salamo tangata umala. Me le fakuai mai le vave mai. Nau ta inga ina ia. Salamo le lalang. Awas ne Yesu tasia. E fano. Oe o fatu tu ele tu fata auto e tolu. Alo lava le un sa. Hallelujah. Hallelujah. Auto e tolu lima maleona fa mulmul. E fatu tu ele Le fa tu le li i malu lotu atua. Ai o lava te fa lango lango lu lava ta mai. I e matala. I e matua. I e matua o ia i o wala uma. Ona fa tonu ina ilea e ia lava wala. Hallelujah. E alanga e manguia. Lango ngai ke fa tua. Amen. Ke le mol ka fa kua. Ea. E manuia. Ane fe mentala tu spaia. Ea. Me ia e fa tua ele li malo loto ato. E awale ha. Fa lango i lo lava ta mai. E manatua o ia i o wala uma. Ono fa tunuina ile e ia o lava ala uma. Amen. O ferme ke anga iai. E la ko ale ko fa manguia oi. E ala foi manguia o menga nga ke fa ko ile ko. E ke fa lango ile ko. E ke fa moi ile ko. Amen. Na te tatalo le au male poia. Ina ia le lei mai le tua. Hallelujah. Ala ke vai ko ala manguia ale skanga. Ala fa ale ko ngaka. Amen. Ala nga fa penga. Ele o lava fa tua. Amen. E mo mia ele tua le tangata fa tua. Me te tauna i loa le al watu ya te ia no i loa lo soifua ia. Ako ke fa ko la soifua le tua. O le tua ngari le. Amen. Ai me lilo. Manta ye ono. Vai upe fa mon. Ah me lilo ye manga ole ko fa ilo mo. Manta ye ono. Ina ia lilo au mea lofa. Lo ta ma foi. O le sila fia ile le sila ile mea lilo. O ia lavana te vatu e se tau ia te oi. Ina ia lilo au mea lofa. O louta mafoi. O le sila fia ile mea lilo. O ia lava na te avatu se taui i ate oi. Amen. Ke loi, awa ke popole se kaui wha tangata. E sawale kua fe meia, e mai le taui wha ariari ate oi. Fe meia saula louta maa. Ele o louka maa fo ia leli. Le ai, fe meia o louta maa. Oi, o le atua. Lo tatou tama. E sawala le tua ya. E wha manuia i tatou. Hallelujah. Fe mei e sawa e mai lo tatou taui. O ngā lulu e pea. Ngā lulu e mari wha maon. Whai whina ngā lo le tua. O te wha vai la ngā luenga. Ti a kono whena e te iai pese. Wha maoni ai. Amen. I tau ia tatou ngā luenga na e le tua. Hallelujah. E ona e ono wha moli. Fitu male walu. Au tau te talo. Awa nei tau tū ia o tō upu. E pei anu esi. Wa whate i lantou. O le tele o lantou upu. E ta lia i lantou. O le nei. Awa nei o tau whapei o i lantou. O awa sila fia e lo tau tamaa. Me o tau matiti vai. O le i ole atu o tau. Ia te ia. Amen. Amen. Lea kua siri ese. E mama maua lunga le mea wa e a fia. Amen. E kau kua i ngā upe u maare leo kore kau sanga o upuanga. E ka kalo a ialis. E kau kua ia. Ka mawhai ia. E muri ia i ngā upu. Amen. Ale whai mea. Aua ka koki ka kalo whapenga.
Ele o le kele foi o kako upea e kari mai ai le kua. O lo loko ia fa maoni. Ia fa maoni lo loto i lo manaonga. Ma ia e savali e faile fina ngalo le atua. Ona fa manuia mai leo le atua ia te oi. A kako kakalo. Fa maoni e lo loto. A maoni e lo loko. O nei tato te talo na o tato lo ngut. Ai fa maoni lo loto. Aleluia. E tali mai ai le atua. Aleluia. Luka e valu. Aleluia, Lord. Luka e valu vai upe. Se furu vai moli lá. O le wetala ia tole o ia. Ua foi nā tu ia te otou ina ia otou I loa mea lilo le malo le atua. A ua fai mai isi whaata oto. Ina ia lātou le vaai lo lātou vaai. Ina ia le langona foi lo lātou whaalongo. E lo o mea le malo le kua. Manga o le kua e whai loa mai ai tātou. Hallelujah. E manao le tua e whai loa mai mea o lona malo. O mea lilo ia o mea le tua. Ai manao le tua ia e whai loa mai ai tātou. Hallelujah. Ina ia tā pena ai tātou. Tā pena ai tātou mo le ola e whawawau. Lo fa pena no tātou whaatari atu ia. Ele fio mai oi. Fio mai a Yesu e si tia lana e kālesia. O mea lilo ia. O mea ina ia wha pena na tā pena ele tangata whātua mō lona malo. Amene. E whausia atu ina ele malo le atua. Le tātou te ngālulu e whausia le malo le atua. Pau o le ia tātou I lo na whao ngālo so I fomo le tātou o le ngālulu e hai. E whau le malo le atua. Amen. Malitusi muli muli. Whataoto e lua sfuma lima wha muli muli lava. E upo e lua. O le mamalu o le atua. Ia nā tia ai mea. O le mamalu o le tupu. Ia sue ai mea. Amene. Mai o le mamalu o le atua. Ia nā tia ai mea. Hallelujah. I lo le mamalu o le atua. E le eise mea le anga e alu iai. A o inai lalo le no whaali o le atua laia. Lai nā tia ai mea lilo. O mea lai nau nau le atua ia. E wha soa mai ai tātou. Lai lai whai mai. O le mamalu o le atua. E nā tia ai mea. Amen. I lo e po le alo wika I le skangaka. Ai le mamalu o le atua. Ai ake oe le whaunga le akua. Lale me kupu ia ke ui. E kupu ai le alofa. Hallelujah. Kusa peke le ainga, kusa peke le masangi ai. Ai sea. Lango laia te oe le mamalu o le atua. Ai po le a foi lo wika I le stangata. E nā tia aia. I fatua la vai. Amen. Nā kia. Wa me kupu I kukongo kako ngaluenga. Nā tia lalo nei. O wanga I loa mai lalanga ko haku whasai lau e wa misan mako e kālesia. O fufusu mako ki a kongo, o fufusu mako ko inga. O wheo yeli mamalu o le atua. Amene. O mea soa lau pule, o mea whapena na nā tia I lalo le mamalu o le atua. Le tātou te ngā lulua I lalo le whaunga le atua, I lalo le mamalu o le atua, o le me whai. A puti I tonu ina. Awane I. Awane I nā tia ma mwhapena nā riari mai le ala. Amene. Aia. Fō ala mea ngā luenga le atua. Whātanga lea nganga o le atua. Whātanga lea nganga paia. Whātanga Yesu. Tātou te maua ili sao le tonga. Hallelujah. Akako o mai le mamalu le atua. E tupu lo walofa I lesi. Hallelujah. E kupu. E ala fo inga malingi o kako lo I maka lea. Le tātou te iai le mamalu o le atua. O te whapea tu fo ia te o le tātou te iai le mamalu o le atua. E tono le fale. O le iai whaunga le atua. O le iai le nganga paia o le atua. Amene. Ia malu me uma. Alo fai lo ko lua e o ke anu makala I lo ko lua. Le anga lava ngai ko lua ka. O ke anu makala I lo ko lua. Ia alo fai lo ko lua. Amene.
Ya wai lo mai le sia hinga. Kala lo ko lo. Ai ma fo mai oi. O ya. Amen. E kere me fa penga le ko kupu. E ke wai lo mai fo si ka ma lo ki nganga le fo ngo fo ka ma lo le miki kai ka se ya ko sai fu le ko. Ai o ke lo se o le ingu ia. O para vale ia. Ala fa pe ia. Amen. Sorry. Wa ka se ngela kwa ma ga ingu tole. Hallelujah. Ale fai awa ke musu ye. Ya ke la ke ali ke vie ora misori. Ingo yo kwa ma. Ala ko lo vingi sori le ingu yo ko aku kuma mo yo pe ya le ingu pia so pe ya le ulo. Ole masau ya le la unga ko ve ya ko mbia la fa. Amen. He kausi pele mamalu ole atua le. Ia ngā kia mea o mangai lalo le mamalu o le atua. Sawane a nganga pa ia i lona taimi. Hallelujah. Sawa le atua i lona taimi. E whae loa mai e le atua. Mentala wha sa moe sawa malama. Amene, o ke koe sa hua i le kausa. O ke sau pea. Amen. Hallelujah. Na tia me unga i tono le malu o le atua. O foi mei kupu kongo kako i kare sia. Ia ngā kia. O kako ki on whasana lau o kulisi o wali rani. I loa mai ei whai ka kala mai ei kako me whai. Amen. Ngā kia le whai ngā ruenga le kua. E o kako ki on whai kala le whai ngā ruenga. Amen. Nā tia pei lalo le mamalu o le atua. Hallelujah. Me lilo, me whai ngata. Mai tala le tua pala au mai no fai loa tu le ya te oi o me te tele male faingata o me te le loa amen pa manuia mai le tua le ia fiafi swafa Yesu amen tu sungali tai nguri mai na tatu sauninga amele te tu fatasi o au ave se patele pai lo ai lo nganga fia mo lo nganga fa tai o le wa fa fonga il fina ngalo Follow le tua mo tātou ni fiafi. Alleluia. E kalesia. O leo wa umana tō lau le fina ngalo le tua mo ema. O leo whai loa le fina ngalo le tua mo tātou le fiafi nei. O wha mama whai launga. Wala au mai. O na utali atu lea i hate oe. Tātou wala au le tua na ia whai loa mai leo me te tele. Ma mea whainga tā o mea tātou te lei lomo mua. O lea tua lea te au auna iai mo tātou au auna iai. O lona whina ngalo na te whia whai loa ia te oe. Mea te tele ma mea whainga tā. O mea te lei loa ma mea te lei loa. E ma whaio na ia whai loa ia te oe ma. Nia whiafi te wala au ia te oe. Whaatanga lau loto e whaatanga lea nganga pa ia o lea tua. Se ia whai loa ia te oe ale lana musunga. Lona fina ngalo o whai loa mo i tātou lea whiawhiri nei. Nei a whapenana e tūma e tali atu. E tūsa o le fina ngalo lea tua. Wala u atu i whapenana tātou tūlai. Hallelujah. E le mawhai o na tātou wongu ngupe tātou e o loa. E ao lava o na whai loa o tātou loto ma tātou tali atu. E tūsa o le fina ngalo lea tua mo i tātou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Hallelujah. Wa tele, ma whau ma soloi le tamau a ingo le atua wa fola mo i tātou. O mea te tele, o mea lilo, o mea tātou tele i loa mua mua. O leo wa fola sia mo i tātou. E te tau o na tātou tali ai ma tātou whape atu i le atua. O te ioi e tu sa lau upu a wheta lai le whiawhiri nei. Alleluia, le ausu le au le pese.
Au te mana o ia te oe tu sama le musunga le ngā pa ia. Si au au i le tua. Ai tala tala no i le tua. O fai atu sau tala ia te ia. E tu sa lona fina ngalo o fai lomo ta tau le fia fina. Hallelujah, Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord. O ini o fonga masi o au. Call upon the name of the Lord and be Hallelujah. saved. Call upon the name. Call upon the name of the Lord and be saved. Lift your hands. Call upon Say something to God according to the word that you Call upon na tali atu the la name watua. of the Lord Tu sa lona fina ngalo o ta tau and le be saved. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord and be saved. Father, hear me calling. Father, hear me calling in your name. Jesus, Jesus, hear me calling in your name. Sing, Father, Father, hear me calling in your name. Jesus, Jesus, hear me calling in your name. Answer me. Hallelujah. O le fina ngalo le tua mo i tātou ia tātou wa aia. Ma tātou loa mea te tele o mea whaingata. O mea e te le i loa, ma mea o te le i loa. Ai au na e wala au ma o wala au i le atu. Nā whea le whailaunga le whiawhiri nei. E ma whai ona e whai pui pui wha le nganga. E ma whai ona e alala mai. Ma o sau ma o tutu atu a lo tātou whale pui pui wha le nganga. Ona o meo lo tātou hui ai. E ma whai ona vea le anga sala. Le wha malia ino o tuina naunga o le tino. O le awha ino o mafutanga wha le ainga. O lau sei sei tia i le ngona ma manatu. Whai a ina ma manatu wha maualunga. A wha ina i mafutanga mo tusia. O lau loto le wha mangalo. O le loto ma lo ma le loto ma a. O le fia wha longo. I le fionga le atu. E le ma whai ona eva aia ma ei loa mea lilo. Ma mea te tele ma manuia o le atua. E peo na tātou wha longo longo ia i le whiawhiri nei. Pea wha peo lo a vea oi tonu le sio manga lea. E au ana e wha pea atu i le atua. Wa ule nei. O lo awa noa le nei. Tu atu ia te oe e te tauna e tali. E tusa o le fina ngalo o le atua. A whai o e tu le whiawhiri nei o aia whaina. Ma e sei sei tia i tu langa nei. O te le manatu e tu loa le awa noa le nei. This is your moment. And this is your time with your God. Let calm come and resolve those issues in your life. Sau le tua e wha penana tu e wha foisia. Ma wha pupula o mata wha le nganga. Si eva ai me lilo ma te tele me manuia o le tua. O mea waia fola fola e au na e o iai. Ma o wo o iai. E te tau on e maua. Ma o le fina ngalo fo i leo le tua. Mo i tātou le whiawhiri nei. Le lava no lea. Tu atu ia te oe sumai. Maua lava no e te talo oi whai launga mo oe. Ma tu atu lau tangata i le atua. Hallelujah. Tu e usuina le auli pese. Ai wha penana tu ina atu i lava no lea. O
fair level si sio manga lea. Olo fa fale pui fa le manga yo. This is your time and this is your moment. We have the servant of God to pray for you. Oh yes, Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord and be saved. Lo yai la mano le. Call upon the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Call upon the name of the Lord. Yes, Lord. Father, hear me calling in your name. Jesus, hear me calling in your name. Suatu lau au na le tua fatasi me lau fai ngā ruenga. E te talo mo oi. Alo wava noa le te wala au oi le tua. Mai whape atu I le tua e tua sama mea lo e sila fia. O lo whaafale pui wha le ngangai oi le lua mawhitanga. Ma lo atua e whainga tahai. Ona ewa ai manuia ma mea te tele. Ma mea ua whape nana. Pina ngalo le tua e whai loa mo I tātou. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Oi wha nai te tutu mai tua. Au e te tutu wha sama noa. Please, can you pray in tongues? Kororoshi aramani ke hereresia. Kororoshi karama ye ke sete. Kiaramama yoko shikaramande. Asura kunana suma ila wauna le tu et talo. Pray, pray. Kororoshi karama. Lord, you know my mind and thought.
fia lo'o langa mamea uma o te toi tuina atu atono nei ola ia vi ai oe Yesu la uo le ali wai sila fia o manatu wai sila fia lo uo langa manea uma o te toe tuina atu atolo nei ola ia vi ai oe Yesu la uo ia vi ai oe Yesu la Ai pele mamalo le tua le tua. Si o ao lo tua. Si o ao lo tua. Lo ya le mene. Your God is here right now. Lift your hands and talk to Him. He is right here right now. Let the power and the anointing of the Holy Ghost come and fill you right now. Let the power and the anointing of the Holy Ghost fill you right now. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Yes, Jesus. Talo after ya tule tua. Oyo fire salatonga. Oyo talaya motanga. Oyo talaya me fala me love. Yes, Jesus. Yes, Father God. Yes, Jesus. Yes, Father God. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah. See you all over tua. Amata na fakutai le tua. Amata na fakutai le tua. Oyo talaya no tama. Oyo fapena na saiseti ayo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. Is the Lord. Avelo sau patilo watua. Patio ao mai fafutai le tua. Oyo faya swinga te tele lo soifua. Oyo faya me te tele moi.
We fight, Lord, feeling all of my tato. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Father God. Hallelujah. Yes, Jesus. Mato fafita yatu letua. Yava no wa mato moa. O fayo na mato fa longo letua ilo feeling all. We feta lai mai mato. Mato fa pe atu mato titelia ile nganga fa mawalalo. Mato titelia malenganga fa fitai. We ya mai ai mato. Mato fa pe atu o faile moi mato. O faile moi mato. O mato wo mo mato loto. O fa malia ina le tua il mele le we to laulawina. Mo le anga inga le mato fo launga ma le mato savalinga. Le fa pe atu le tua fa fitai tele. Anga le leila wo ona mo lo fina ngalo na fa ilo. Tu maulau fa unga tu maulau tainga. Anga le lei fo fuanga mena malanga mai ai. Ia le anga le lei mo le file mu o la o fio. Mato fa pe atu le fiafi. Le tua la mato sauni mato te foi. Mato te foi ma le malio mato loto ma le mato nganga fa fitai. Ua e fa inu mia lo mato ngala ua e fa fanga ina lo mato fa na watu. E ala ile mana o lau upu le ia fiafi. Le to tu fa tasio mato lima ma mato pati patia. Le lei ma le fa mahoni o le tua. Ma lo fa fitai ma lo anga le lei. Ma lo pule fa fitai tele le tua. Ia vi ia oe ma fa manuina o lo mato o tua. Fa manuia lau e kale sia le au ngā lulu e lau fai pese le power team, le media team. Sound technician, Father God. Le au tata ma e sa tutu lai le tua e fai lolo fina ngā. Ia fa manuia ngā lau fio ni e fiafi. Ia vi ia oe ma fa manuina o lo mato o tua. Lo mato o tua manu malo fa manuia yo mato fa le nganga. Talo il fasili ngā malosi le tua. Awa lava lau fa unga ilunga ia ilau. Wale taita ina o lau ngā luenga ma le kale si. Le ia vi ia oe ma wha manuina oe lo mātou tama. Lo mātou a li ma lo mātou whaola. O le sa mātou vivi ma mātou tapua ia il nea fiafi. Ala langa le ainga o le atua. Amen. Si mai leo lau 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, really fiafi. In your presence.